Helo Shmai, a chroeso nôl i'r ail wers yn y gyfres yma ar gwdio gyda Python. Nawr yn y wers gynta, fe ddysgon ni sut i arddangos testun neu llinynnau ar y sgrin gan ddefnyddio y cod print. Nethon ni hefyd ddysgu am rhywbeth o'r enw newidynnau, sef POTS, cyfrifiadurol ble ni'n gallu storio gwahanol fathau o wybodaeth neu ddata. Nawr, yn y wers yma, i ni'n mynd i symud mlaen i ddysgu sut i ofyn i'r defnyddiwr i roi rhywbeth mewn yn y pot. Ni'n mynd i greu rhaglen ar gyfer peiriant cyfarch. Bydd y robot yma yn gofyn cwestiynau i'r defnyddiwr ac yna'n ymateb i'r atebion. Dewch i ni gael dysgu siwt. Dewch i ni gael dechrau rhaglen wrth ddweud croeso i'r peiriant cyfarch. Er mwyn gwneud hyn, dwi'n mynd i newid y testun o fewn y llinyn yma. Dewch i ni gael trial y cod. Beth yw hwnna? Ok, pyrwch y becso. Be ni wedi gweld fyna yw neges gwall neu error message. Nawr, ni'n defnyddio dyfynodau sengl neu collnod er mwyn dangos i Python beth i ni'n moyn arddangos fel string, fel testun, fel llinyn ar y sgrin. Ond, beth sydd wedi digwydd yn yr achos hyn yw bod fi moyn defnyddio collnod o fewn y frawddeg. Ond wrth gwrs, mae Python yn darllen y collnod yna fel diwedd y dyfyniad. Ac felly, diwedd ddim yn gwybod beth i'w wneud gyda'r ran ola yna. Mae datrysiad syml i hwn. Os i chi moyn defnyddio collnod o fewn eich hunain, heb i Python feddwl mai dyna ddiwedd y dyfyniad neu'r darn yna o destun, mae rhaid i ni ddefnyddio'r arwydd slice shenol, backslash. Mae roi'r slice shenol yna o flaen y collnod yn dweud wrtho Python i anwybyddu'r collnod fel rhan o'r cod a'i drinau fel rhan o'r testun. Dwi'n roi'r slice shenol mewn a dewch i ni drial y cod nawr. Clic ar y botwm gwyrdd run. Wff, dyna welliant. Fel yn y wers gynta, i fi'n mynd i greu newidyn newydd o'r enw. Ond y tro yma, yn hytrach na roi y data neu'r wybodaeth yn syth mewn i'r newidyn, i ni yn mynd i ofyn i'r defnyddiwr i roi y wybodaeth i fewn gan ddefnyddio cod input. Yna yn y cromfachau, ni'n teipio'r prompt fydd yn gofyn i'r defnyddiwr am wybodaeth. Yn yr enghraifft yma, beth yw dy enw di? Nesa, ni moyn i'r peiriant cyfarch ddweud ei fod yn meddwl bod yr enw yna yn enw hyfryd. Felly, i ni'n mynd i ddefnyddio cod print. A'r cromfachau, a ni'n mynd i ddefnyddio hunain. Mae, cofiwch y bwlch o'r wers flaenorol. Ac yna, ni'n mynd i fewnbynnu y newidyn enw. Mae, cofiwch bod angen i ni ddefnyddio arwydd plus fan hyn. Mae enw, ta beth sydd wedi cael i fewnbynnu mewn fan hyn. Ac yna, llinyn arall. Cofiwch y bwlch ar ôl yr enw. Yn enw hyfryd. Ebychnod. Reit, dewch i ni gael trial y cod na mas. Croeso i'r peiriant cyfarch, a ni'n gweld bod y collnod na'n bihafio i'n antro hyn. Beth yw dy enw di? Reit, dewch i ni gael roi mewnbwn. Gwysgu bottom return. Mae mredydd yn enw hyfryd. Oh, shucks, cer o ma peiriant cyfarch neu di. Dewch i ni ymarfer y sgil yna nawr wrth ofyn i'r defnyddiwr am ei hoff lew. Ewn ni lawr, dechrau llinell newydd cod. A i ni'n mynd i ddefnyddio cod tebyg iawn i linell 2. A'r tro hyn, enw'r newydyn, enw'r pot yw lliw. A i ni unwaith eto mynd i ofyn i'r defnyddiwr i fewnbynnu data, felly mae angen i ni ddefnyddio y cod input. A wedyn yn y cromfachau, i ni yn teipio'r prompt. Cofiwch am y dyfynodau. A beth yw dy hoff lliw? Yna, ni'n mynd i ysgrifennu cod ble bydd y peiriant cyfarch yn dangos ar y sgrin rydw i'n hoffi a enw y lliw yna hefyd. I lawr yn i'r linell nesaf. Print. Cromfachau.
dyfynodau. Rydw. Un. Nawr, cofiwch beth sy'n angen wneud gyda collnod. Mae angen ni ddefnyddio'r slice yn ôl. Rydw un. Hoffi. Bwlch. Cofiwch yma plus. Rydw un. Hoffi. Ta beth sy'n wedi storio mewn yn y newydyn lliw yma. Yn cael ei osod mewn fyna. Yn y hunain. Rydw i'n hoffi lliw. Ta beth yw'r lliw? Cofiwch am y bwlch ar ôl enw'r lliw. Hefyd, ebychnod. Ni'n mynd i arddangos ar y sgrin. Rydw i'n hoffi gyda'r bwlch. Ta pa liw sydd wedi cael ei fewn bynnu i'r newydyn lliw fan hyn. Ac yna diwedd y frawddeg, y bwlch ar ôl yr lliw. Hefyd, ebychnod. Dewch i ni gael trial y raglen ma mas. Croeso i'r peiriant cyfarch. Beth yw'r enw di? Newn ni drial enw gwahanol trwy hyn. Nia. Mae Nia yn enw hyfryd. A beth yw dy hoff liw? Melin. Rydw i'n hoffi melin hefyd. Iawn, ni wedi cyrraedd diwedd y ran o'r cod i fi mynd i helpu chi gyda, felly mae'n amser i chi nawr i arbed y gwaith yna i fewn i'ch taflen waith ar Google Classroom, ac os ych chi ddim yn cofio siwt, dyma fel. Fel yn y wers gynta, gwnewch gopi o'r cod wrth lusgo dros y cyfan ac yna defnyddio Control C ar eich bysellfwrdd ac yna draw ych chi i Google Classroom. Agor yr aseiniad Python 2 peiriant cyfarch. Welwch chi draw ar yr ochr dde fan hyn, fydd eich taflen gwaith. Agor y daflen ar Google Docs. Ac yna ar y daflen, defnyddio Control V er mwyn cadw eich cod. Dalwch sown, pidwch yn mynd unrhyw le to, mae'n amser am yr her. Ych her chi ar gyfer y wers yma yw i ysgrifennu llinell olaf o cod ar gyfer y rhaglen peiriant cyfarch, ble os mae'r defnyddiwr wedi mewn bynnu Nia fel enw a Melin fel lliw, yna i fi'n moyn i chi ysgrifennu darn o cod sy'n mynd i orffen y rhaglen gyda'r peiriant cyfarch yn dweud wrth i ffrindiau: Hei bawb, dyma Nia ac mae'n hoff o liw Melin. Yna, ychwanegwch y cod newydd yma i'ch dogfen ar Google Docs. A dyna ni ar gyfer yr ail wers yma ar godio gyda Python. Gobeithio bod chi wedi mwynhau yr wers, ac os ych chi ddim yn moyn colli'r un nesaf, newch yn siŵr bod chi'n tanysgrifio i'r sianel. Hwyl am y tro, welai chi tro nesaf.